Say your husband don tell am say he like me. Say make I succumb to wetin your husband dey tell me. Oh boy, na him wife now dey tell you now say he know wetin him husband dey do, and him husband don tell am say he like you. In fact, the wife tell me say na him even advise your husband say if you increase this guy salary, him go fall for you. So now the wife come dey tell me say if I succumb, say I dey sleep with your husband. Imagine, man o, say me dey sleep with your husband. Say dem go buy me Range Rover Velar. Range Rover Velar. Dem go rent house for me for Lekki, make I dey live comfortably like Lekki big boys. Yes, my people, e don settle, don come like this, things dey happen. Because when I say things dey happen, I feel say na carry talk, or na gogoro talk. Na this bros na him call me. He say, "Uncle Nasco, I'm your follower. I'm following you for a very long time, and I know you are in Lagos." He say he get matter wey he wan share with my audience because he don confuse, eye don turn am. I say, "Okay, make he come meet me." He say no, he no get chance o. Say na hotel manager. He no quick dey get chance dey comot for the hotel. He get him own room for the hotel. Say, "Abeg, make I come meet am for the hotel." Na him we take come meet am so, and the guy na dey so. Make he use him mouth take talk wetin he dey go through. No be my mouth na take hear am. So my brother, no go, no talk your name o, just go straight to the problem, the issue wey you dey get to make you contact us. Share with my audience. That's your studio. Thank you. My brother, Uncle Nasco, thank you very much. You know say dem say toad no dey run for daytime for nothing. So as the matter dey do me for body, I say make I ring your phone, make you come help me reason this issue. You know say for Nigeria, work no dey. So as I graduate from school after NYSC, I say make I come Lagos, come hustle work. So I dey find myself for this place o. But when I dey apply for the position of manager, I come notice say the owner of the company just like me the very first day wey I come the hotel. Okay, the MD, managing director. Exactly. So he just like me. So as I just tell am say I wan apply for manager, he no just too stress me for the interview. Na him dey knack me the work. You now to get the work. Yes, that was 5 months ago. Okay. So as I don start work, I dey do am dey go small small. Everything dey go well. Dem dey pay me 150K per month. Okay. So the thing burst my head. Fresh graduate, you just come out from school, you dey earn 150K. Na better money now. At least dem give me room where I dey stay. So I no dey pay for accommodation. So everything just dey go on smoothly. I come notice say if I dey give decision for the hotel, whether e good or e bad, sometimes I know say I no be perfect person. I just find out say the MD dey always dey concur to wetin I dey talk. Anything wey I tell am, he go just dey agree. And every time, he dey always wan dey around me. So I come dey suspect say wetin dey go on. You say this work so, how long you don dey work this work? 5 months. How you take come, how long you don take dey Lagos wey you come Lagos take come find work? I dey Lagos for like 7 months. So I use 2 months stay dey hustle. Dey find work. Exactly. Okay, when you come Lagos, where you dey stay? You stay with any, where you dey stay? Yeah, I dey stay with my brother. Okay, okay. Continue your story. So I come dey notice some kind changes, like the way he take come dey near me, he dey like anything wey I dey do, any decision wey we wan take for hotel, go just tell me say take am without consulting the him. As be, he just tell me say na you be manager, just take charge of everything. And you know say e get some kind decision wey you wan tell executive director, that's the owner of the company, but he go just tell me say handle am, handle am, I know you can do it. So na so I take on dey manage the hotel dey go. Until one day come call me enter office, he come tell me say, "You know that I like you a lot." And I come tell am say, "Ah, oga, you na my boss now. Definitely, I like you too." Come say, "No be that kind like." I come like, "Which kind like again?" Even Bible talk say, "Love your neighbor as yourself." So na so I take come follow up. I come tell am say, "I like you too." He come say, "No be that kind like." He come stand up for his chair, come dey near me. Oh. I come like, I no understand, oga. Wetin dey go on? The oga so man o, abi? Abi na woman? Na man. Na man, na him get the company. No be say the hotel, na man, na him get the hotel. Okay. So the thing come dey surprise me because I no come understand the way the movement come dey be. He come tell me say he like me o, this and that, that and that. At first, I come stand up, I come waka comot from the office. With respect, I just find my way comot. I come another day again, he come still call me, say make I come the office. I come go the office. He come still dey talk the same matter again. Say he like you. Ah, me, I never get the picture. So the other day wey I go the office, he come buy gift, carry come give me. Come dey tell me say he want me we dey go out. I come like, ah. The only go out wey I know na boy and girl dey go out. No be man and man dey go out. He come dey gist you the way man take dey gist woman. My brother, the thing shock me o. Cold enter my leg. My people, see am. When I say things dey happen, I fit say na ogogoro talk. This Lekki so, Sodom and Gomorrah dey creep. Sodom and Gomorrah dey creep for this Lekki. This guy now say him dey work as manager. Him oga dey tell am say make dem dey go out, dey gist am the way man take dey gist woman. Bros, complete your story before I talk wetin I wan talk. Complete your story. E no end for there. Salary, I tell you from the beginning say na 150K I dey collect. Okay. Now e come increase am to 500,000. 500K. Imagine the difference from 150 to 500,000. All those things come dey make my head dey turn. I come dey confused. The matter wey come tire me pass, wey come make me weak, him wife come call me. Your oga wife so? He come call me. As he call me, he say he go like wan see me personally for him house. I come say okay. You know the way dem dey do am for Nigeria. If you dey work for oga, anybody wey dey attached to oga, you be like their house boy. Yes. Na I rush go madam house o. I go meet madam. Na madam come dey tell me say he know wetin him husband dey do. Say him husband don tell am say he like me. Say make I succumb to wetin him husband dey tell me. Oh Bob, oh Bob, oh Bob. Na him wife now dey tell you now say he know wetin him husband dey do, and him husband don tell am say he like you. In fact, the wife tell me say na him even advise her husband say if you increase this guy salary, him go fall for you. Oh Bob, clear road for Lekki. Wetin I talk so? I say clear road for Lekki. This Lagos na dead. Him wife now don call, dey call gist you now for him husband. Na him tire me inside o. That one wey dem talk say, if you know all those time when we dey grow up, when we dey watch horror film, wey hair go stand for body, all the hair for my body stand. Fear catch me. So now the wife come dey tell me say if I succumb, say I dey sleep with your husband. Imagine, man o, say me dey sleep with your husband. Say dem go buy me Range Rover Velar. Range Rover Velar. Dem go rent house for me for Lekki, make I dey live comfortably like Lekki big boys. Oh Bob, oh Bob, oh Bob. Wait, so this man, so the owner of this hotel, so like how many hotels he get for the Lagos? They spread around Lagos, different branches, but different name, but under one franchise. Eh? Under a name, but different names. Na all the hotel dey attached to, but they dey under one franchise. So na the woman now, the wife, the man wife now, so your oga wife now tell you say if you gree make your husband dey sleep with you, make your husband dey doke you, normal Gabriel level, make he say they will buy Range Rover Velar for you and they go rent house for you for Lekki. Na so I see am o, my brother. Na your matter wey dey ground now so. So my brother, as this thing dey go on now so, who you don fit tell your problem? Who you don fit, you don accept to, you don dey follow the man dey do now so? Na the reason why I call you, so that you know say you get a lot of fan base, so that people go drop comments, make they advise me on what to do. Because me now, I no fit do that kind thing. Even the Bible frown against am. And now, if I no do am, they go sack me from work. So I just dey confused on what to do right now. Whether make I walk away from the job. And you know this Lagos, e dey very difficult to find work. I just dey confused. Uncle Nasco, abeg, make you tell your fans, make they help me. Make they give me advice on what to do. Una don hear the matter wey dey ground o. Una don hear the matter wey dey ground. The guy say don confuse. He cannot do that kind of thing. He cannot do that kind of thing because even Bible no support am. Say no fit do am. Say don confuse. You no know what to do. He say the offer they give am dey very juicy, but he no go fit. So he dey find advice. Say now if he no do am now so they go sack am from work, and work no dey the Lagos. So make una advise am. Make una advise am. So you wey get advice, you wey go fit help am, you wan support am, you any, abeg drop the comment. He's a strong follower, he's a top fan. He's a strong follower. Please drop the advice. He's reading comments. Abeg. I say just today. Thank you.